Agoo, agoo, agoo. La majiatsɛmɛi akpe, La State Council lɛ kɛ amralo naadamɔ nitsumɔi nɛɛ etsa yaa La Dade Kotopɔŋ Municipal Assembly, Ayawaso West Municipal Assembly, La Nkwantanang Madina Municipal Assembly kɛ Adentan Municipal Assembly, ni amɛmiisumɔ ni eshɛ maŋbii adɛŋ akɛ afi 2025 Hɔmɔwɔ gbijurɔ ni yitso ni tere lɛ ji bulɛ kɛha mɔ fɛɛ mɔ, shishitoo nɔ kɛha maŋ kpɛɛ akpɛ naa la. Ni yɛ no najiaŋ, abaala gbɛ mli yɛ be nɛɛ amli. Gbɛmlilaa baaje shishi Manyawale nyɔɔŋ gbi 11 lɛ gbɛkɛ ŋmɛji 6 kɛyashi Gbo nyɔɔŋ gbi 5 gbɛkɛ ŋmɛji 6 nakai nɔŋŋ. Ni yɛ kusum naa, agu hoofeemɔ, mii anɔyii, yaafeemɔ kɛ nifeemɔi ni akɛ mii kɛ amɛhenɔi kɛ anagoo bonui feɔ kwraa. Abi hu ni kɛ maŋbii baatswa kpaa lala lɛ, efee La kusum kpaa ni ŋoŋoi kɛ blɛkpamɔi ko kwraa bɛ mli. Ni mɛi kpa mɛi fɛɛ, asafoi kɛ sɔlemɔi, masalachi, gbɔyatoohei, niyelihei, nitsumɔi kɛ mɛi fɛɛ ni shiɛmɔ nɛɛ saa amɛhe ni amɛyɛ La shikpɔŋ nɔ, ni amɛbu gbɛjianɔtoo kɛ mlai ni akɛfɔ shi lɛ, ejaakɛ akɛ nɔtɔlɔi baaye kɛ jɔɔmɔ. Majianɔkɛhei ni adafitswaa nɛɛ kɔɔ amɛhe ekoŋŋ ji La Maŋtiase, Kaajaanɔ, Akwaje, Nyaniba Estate, Labone, Cantonment, Flagstaff House akutso lɛ, 37 Military Hospital akutso lɛ, Tsado, Burma Camp, Legon, Shiashie, Bawaleshie, Okponglo, Mpɛhuasɛm, Ogbojo, Ashale Botwe, Agbogba, Madina Nkwantanang Atimaŋ, Adentan, Oyarifa, Teiman, Ayi Mensah, Fafraha, Amanfro, Ashie kɛ Malejor. Ni mɛi ha Lamɛi kɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ La afi jurɔ yɛ toiŋjɔlɛ mli. Nyɛyiwaladɔŋŋ.